Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqittussanngorparput. Unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Aakakku kissassereerlutik tassa piareerluipput. Nagdlunguaq aajuku arsartui. Et, Juulunnguaq Etterlein. Tre, Peter Leiphardt. Fire, Carlo Jeremiassen. Fem, Jens Peter Rosbach. Seks, Lars Fide Christensen. Syv, Niels Jørgen Jensen. Otte, Minik Rasmussen. Ni, Anders Kortsen. 10, Knud Skifte. 11, Jørgen Wetterlein. 13, Nuno Lars Olsen. 14, Milan Olsen. 30, Hans Sandgren. Kiisalu nummer 48, Peter Frederik Olsen. Sungiusaasoq Niels Jørgen Jensen. Uani tassa ajoquteqalaarlutik peqataanngillat Kunuuti Knud Skifte aamma Niels Jørgen Jensen. Taava Norsaq HC. Sungaartunik kiatittit. Målimiittuuvoq et, Brian Larsen. Taava arsartuullutik Aqqaluk Brandt, Chris Olsen, Pituaq Reimer, Pituaq Alaufesen, Ole H. Jacobsen, Simon Thorleifsen, Abel Frederiksen, Karl Brandt, Mads Henrik Jacobsen, Amatør Kronwall, Johannes Brandt, Gert Johansen, kiisalu Tuuma Kaali Mikaelsen. Sungiusaasuusoq Otto Christensen. Otto ukiorpassuit Aasiammiuni aqutsisooqataasarpoq. Uani unamminermi Nagdlunguarmiut siulliullutik arsamik aallartitseqqaassapput. Uani aatsaannguaq takusatsinni Taki nummer 48-uvoq, kisianni takusinnaavarput nummer 13-iuvoq. Peter Frederik Olsen. Uani unamminermi dommeriupput Hermann Kleist Møller aammalu Nikolaj Olsen. Nikolaj Rosing. Rosing. Nagdlunguami uani unamminermi aallarteqqaarpoq avataani titarnerup killinganiunngitsoq Milan Olsen. Lars Aamma Milan. Taakaniittussat piukkunnartorsuugami. Jørgen Wetterlein isertitsivoq. Uanilu unamminermi isertitseqqaartuuvoq Nagdlunguaminngaanniit nummer 14, Jørgen Wetterlein. Norsaq HC periarfissarsiorput. Uani tassa avataani aallarteqqaartuupput nummer 3, Chris Olsen. 11, Mads Henrik Jacobsen. Nummer 10, Karl Brandt. Arsarli annaavaat, ingerlaannaq Nagdlunguarmiut siumut saassussipput. Nuno Lars. Karl Brandt aallarsaraangami ullut kingulliit tassa nuannivittarpoq. Tassa taakku soorlu Qeqersuut aqagu unammeqqissapput trinngorniullutik, taamaammat una unammineq nooqarsinnaavoq, kissassiutaannaavoq aqagumut. Milan Olsen isertitseraluarpoq stolpili eqqorlugu. Aamma ingerlaannaq Brian Larsen siunnermooraluaq Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu tiguaat ingerlaannarlu. Aamma Milan Olsen titarnerup killinganiittoq pineqarluni isertitsivoq. Unamminermi isertitani siulleq Nagdlunguaq marloraartillugu. Nagdlunguaq marloraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 10, Milan Olsen. Norsaq HC periarfissarsiorput. Isertitseraluarporlu nummer 11, Mads Henrik Jacobsen, målillu niorlugit. Inussivik innukkiartuaarusaarpoq. Nuuk GSS-ilu arnani ukioq manna pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni suli unamminikuunnginnamik taakku qanoq Unamminerminni piumaarnersut pissanganarpoq kisianni aamma taanna unammineq imatut pisoqarfiorujussuanngitsutut ingerlariaannaavoq tassa, aqagu finalimut anngunnertik tamarmik qulakkeereernikuugamikku. Kisianni takussavarput qanoq arlaannik unammineq taanna iliuuseqarfiulluinnaq naammassiumaarnersoq. Aappassaannik aatsaat isertitsivoq Jørgen Wetterlein, Nagdlunguaq pingasoraartillugu. Minutsit sisamangajaat Norsaq HC suli isertitsinngillat. Aamma ippassarlu eqqaallattaagipput Nuuk Nagdlunguullu unamminerani. Ukua bakkit sisamat, assersuisut sisamat qiterliit avataatigut ulaniarsariunik Norsaq HC-miut periarfissaqarnerussapput Nuummiusuulli ippassaq. Ukua fire blokkimik taasartagaat sakkortoorujussuullutik nukittuamik imminnullu uku ilikkarluarnikuugamik qaangeruminaatsorujussuullutik Nagdlunguup assersuisui. Taanna aallartittarnertik 6-0-imik assersuineq aallartissutigivaat. Niels Jørgen Jensen knuuskiftilu aamma unammersuarnerat aallartimmatali isumalluutaangaatsiarnikuugamik immaqa bronzenanniunnissaminnut imminnut sipaarallarput, soorunami aamma paasinarpoq appigisaqalaarunik ullumikkut isersimanngiinnarnissartik toqqarsimassappassuk Peter Leibhardt. Iluatsinnaguli qilalluinnarpoq, Peter aamma isikkamik arsaatillaqqissut ilagivaat. Brian Larsen angigami arsaq inissilluanngikkaanni isertitsiffigiuminaattarami. Marlunnik titarnerup killinganiittulerlutik Norsaq HC-miut periarfissarsiornertik iluatsippaat. Mads Henrik Jakobsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Teqeqquanut inissillualaavikkamiuk. Milan Olsen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq sisamaraartillugu aappassaanut isertitsisuuvoq nummer 10, Milan Olsen. Minutsit arfinilingajaat. Katillugit måli isertut arfinillit. Soorpallaangajappoq. Dommerit sikkanngilaq. Periarfissangaatsiarsuaq atorluanngitsoorpaa ilummut. Pakaakkaluarpoq. Nuunu Lars Olsenip talia tigummineqarmat Nagdlunguaq frikastertussanngortinneqarpoq. Periarfissarsiorput. Aftale soorluuna aallartileraat Nagdlunguarmiut. Aap, aana. Assersuulaavippaat angineroruttortoq. Taava. Singaatsiartariaqarpoq. Peter Frederik Olsen alianaarluni titarnerup killinganinngaanniit isertitsivoq. Tassa eqqaasattuut GM-it tulleriinnaat 29-immaa. 29-ssaat. Ja. 91-imiit. Aamma måleriarnerat. Qassit tuusintissanerpaat. Taamaasimassaaq. Suu. Målerpaaluvit. Suu. Aamma uteriitsuunini nukittussutsinilu nunanut allanut unammisartuni toqqagaasarnerani pissutaaqataallartut ilimanarpoq, Taki 2003-mi VM-eqataanikuuvoq Portugalimi. Jørgen Wetterlein uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nagdlunguaq arfinileraarpoq. Norsaq HC maannamut ataaseraartoq. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersullu. Ilaatigut ajornakusoorami appakaanniarnissaq. Suu. Pissorujorujorujussuanngikkaanni. Aamma. Anginersaat taakkua. Ja. Taakani qeqqaniikkamik. Ukua Rikkavut bakki fløjillu akornanni. Imaluunniit fløjiminngaanniit tassa isertitseriarniaraanni. Isumaa ajunngikkaluarpoq titarnerup killianut Simon Thorleifsenimut tunniuteriarneqartoq. Aatsaannaq. Aamma Norsaq HC-mut misilitassat piukkunnaraluarpoq nummer 10-mi kiatilik Karl Brandt. Bakkimut saamerlermut inissillugu. Aallarsaraangami sukkagami pissillaqqillunilu. Qeqqanuunngikkuni bakki avaqqullugu isertitseriarnissaminut periarfissarsiorsinnaavoq. Titarneq tummaqqaarsimagamiuk. Peter Frederik Olsen isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Norsaq HC-miut arsaq anisimmassuk. Nagdlunguup sinaaninngaanniit aallarteqqippaa. Aamma Nagdlunguup isersimatitai ulluni siuliini arsartunit allaanerungaatsiarput. Aamma tupinnanngilaq Knud Skifte, aamma Niels Jørgen Jensen uani unamminermi arsaqataanngimmata. Aqagumut sipaarneq eqqarsaatigalugu. Titarnerup killinganiitinneqarpoq Lars Willy Christensen Nagdlunguarmiuni ulluni siuliini isersimavallaartarnikuunngitsoq. Arlaata akulersoralugu immaqa akunngilluinnaraluaramiuk. Minutsit 11 ingerlareerput. Tulleriiaaginnavinnik isaatitsileraluarsinnarlutik unammineq aallartimmat maannakkut isertit aamma tunniussinerliornerit amerlapput, minutsit 11-iinnaagaluartut tunniussinerliornerit qassiugaluarnerput maannamut. Nagdlunguup målini maannakkut Juulunnguaq Veteran isersimatinneqarpoq, aajuna eqqaallattaariigarput Karl Brandt sukkalluinnartoq aamma teknikki sungiulluareersimagamiuk. Nagdlunguarmiut oppresserlualaavippaat Jørgen Veteranimut tunniullugu. Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu sisamassaanut isertitsisuuvoq nummer 14, Jørgen Veteran. Immaqaana una takip anguniarlugu 7-2 72-ernisaami. Aap. Taamaammat aatsaannguaq målertikkai tunniullugulu isertitillugu ilini. Brian Larsen issiillualaavippoq. Nummer 7. Aputsiaq Tobiassen Niuni isertitseriaraluartoq. Asserlualaavikkaa. Aamma Milan Olsen takanna anisimatinneqarpoq, tassa aqagumut unammineq kingulleq. Unammineq. Suu, Karl Brandt isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Norsaq HC pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Karl Brandt. Kiiluanunnik oqimaannerulerlunilu nukkassarneq ingerlatiinnarsinnaaguniuk ukiut tulliuttut Karl Brandt suli malunniuteqarnerusutut inisseriaannaavoq. Nuunu Lars Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. 8-3, minutsit 14-ingajaat ingerlareerneranni. Nallunnguarmiut suli tulaqqallutik 6-0-imik assersuipput. Titarnerup killinganiittoq tigummineqarmat. Lars Villy Christensen tigummineqarmat. Nallunnguarmiut frikastertinneqareerlutik maannakkut periarfissarsiorput. Taava ullumikkut unamminerit tulliuttut uterfigeriarutsigit. Tulliullutik unammissapput arnani. Nuuk aamma GSS. Aarit. Periarfissinniaqattaareerlugu Lars Villy Christensenertartik Nallunnguarmiut isertitsisippaat. Ilaasa aamma nuannaarutigerpaloqaat. Tassa tulliullutik unammissapput arnani Nuuk aamma GSS. Aamma timersoqatigiiffiup taakku marluusut angutitaat kingulliullutik ullumikkut unammiumaarput. Taakkuuppullu aamma aqagu finalini arnani angutinilu unammisussat. Simon Thorleifsen isertitseraluarpoq måli qulaalluinnartoq, ingerlaannaq siumut Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Jan Larsen annertusiutaanngitsumik asserlugu anisinneqarmat Nallunnguaq arsaq aallartitseqqipput. Aamma takanna Nallunnguarmiuni normu 9-mi kiatilik isersimatinneqarpoq. Ulluni siuliini isersimavallaartarnikuunngitsoq. Atu inarpianersoq takulaariarlugu. Anders Kortsenip allaqqagaluarpoq. Arsartut allassimaffiat pissarsiarisimasarput malillugu kisianni. Aa, annassiuna. Aappi. Ilisarinngittulaaraluarpoq. Sillualaavikkaluarpa. Niulaarlugu målit. Nassi. Taamalu nalunngik ilisarinngittulaaraluarpoq. Kinaana takanna. Lars Peter Christensen ingerseqqussummik taavigineqarpoq. Sioqqaasimammat. Sallorittaallualaarpoq. Ja. Karl Brandt. Niartuusaarnerani Annassi. Angatuut oqassagaluarpugut Annassi immaqa cafeteriamut aalleqquneqarsimavoq franskinik. Aap. Taamatut salloqittartut. Taamatut eqqaasaratsigit cafeteriamut aalleqqusaasimasut. Qasoqqasimassaguni ukua Nagdlunguup arsartui ippassaq isumalluutaangaatsiarnikut Anders Kortsen, Nuunu Lars Olsenilu qasoqqanermik malugisaqassappata timimikkut tupinnanngilaq ippassaq Nuullu pissanganaqisumik ippassuunnukkut unammigamik. Taamaattumik nalunaaquttap akunnerpassuunngillat qasuersaarnissamut periarfissarinikuusaat unamminerlu tamakkiusavillugu ippassaq isersimallutik pissanganaqisumik angusaqattaaffiusumik unamminikuugamik Norsaq HC-minngaanneersut ilaat attoqillareerlugu arsaq animmat Nagdlunguaq ilummut nalitsiussanngorpoq. Straffe. Kakka. Allorneq ataaseq sinnerlugu iluaniit Aamma takisup naammagittaalliorpat taanna tupinnanngilaq. Aajuna. Arriillisinnaanera takussavarput, ja. Suu. Siusussaagaluarpoq. Nummer 13, Peter Frederik Olsen, minutsit arfineq anisinneqartarpoq. Ilillallaqqissinnaassanerput Norsaq HC. Juulunnguaq Veteran. Ajornartorsiutiginagu asseereersoq. Nallunnguarmiut tunioraannartik maannakkut ingerlateqqittussanngorpaat. Torrallaavillugit peqarlugit assersuut. Assilaaraluarpaat kisianni. Aap. Carlo Jeremiassen. Uani unamminermi siullermeerluni taamaalilluni isertitsivoq. Carlo aamma sukkasuukasiulluni pissinnikkaangami taamaammat asseriarnerani ajornartorsiutigivaat Norsaq HC-p assersuisuisa asserluarnissaa. Simon Thorleifsen arsarpatillugu isertitsivoq. Siumup uani unamminermi isertitaa siulleq. Nallunnguaq periarfissarsioqqipput. Carlo Jeremiassen. Annassi Todsen. Peter Leibartz misiligaluarpoq. Brian Larsen tunniuteriakkani iluamik iluatsinnginnamiuk ingerlaannaq. Nallunnguaq. Aki, isertitsilluni. Peter Frederik Olsen Taki uani unamminermi aappassaa taamaalilluni isertitsivoq. Uani aporsinermi timaa toqqaannavillugu sakanngimmagu. Ja. Aporsinertut nalilerneqanngilaq. Minutsit quliunnaarput muminnissamut. Ukiuni siuliini Nallunnguaq Norsaq HC-lu naligeeqalutik unammisaqattaaleraluarnikuupput. Pingaartumik Norsaq HC-mi arsartut arlallit Aasianni najugaqarnerisa nalaanni Chris Olsen Norsaq HC-minngaanniit isertitsivoq. Ilaatigut Norsaq HC ajugaasuusarluni sekundit kingulliit tikillugit pissanganaqisumik ukiut pingasut sisamat kingulliit Nallunnguaq Norsaq HC-lu unammisaqattaartarnikuupput, kisianni tassa arsartut arlallit maanga Nuummut nuunnerat Norsaq HC-p assut malugeqqavaa. Nallunnguup isertitai amerlanerujussuusimasinnaagaluarput. Brian Larsen taama arsarluartiginngitsuuppat. Suu, taamaappoq. Periarfissarparujussuit asserluaqattaarpai. Aamma nikiaarneq ajorami. Arsaq suut tungaanut iserteriarneqassanersoq utaqqimaaqqaarlugu asseriartarami. Brian tassa siorna aamma Nuummi GM-eqataavoq. Dommerit tallini kivippaa. Nallunnguarmiut inuusuttuarartaat. Bernhard Sandgren. Team timeout, Norsaq HC, tusaalaassavarput. Periarfissarsiornermini iluatsitsinngereersoq Bernhard. Team timeout Norsaq HC-mit piumasarineqarpoq. Immaqa anersaartulaarnissaq annermik. Ja. Siunertaralugu. Immaqalu muminnginnermi uku målimik kingassutaat tallimat målersilaarnissaat. Tuaviormata tuavioqatigilertoratsigu. Taava forsvarimi vingit silaqanngillat måleriarteqattaarsinnaavunga. Anu massakkut qeqqaniittoq. Suu. Silaaruteqattaarput, siuaqqanertoq qeqquti. Taanna taanna overgang. Christian ajorpalunnussuaq aallaqqissuunga pulaqqillunga. Christian ajorpalunnussuaq. Taku, taku, taanna maani kingulleq oqaatigisarput takanani. Tuuti anisittuusaarlugu. Taava uanga uaniiginnarlugu. Taava kingulliit tamaat, minutsit kingulliit tamaat. En, to, tre. Hej! Tassa Norsaq Roseminngaanneersut ukiorpaalunni inuusuttuaraanerminniit sungiusaasumik nuunnerata kingorna iligiinni aqutsisuuneq suleqatigiissutigalugu taanna ukioq manna ingerlatinnguatsiarpaat. Uani team timeouternermi Abel Frederiksen iliminut oqaluussisoorpaluppoq. Nallunnguaq immaqa saassussinerani kukkutittaalaarniarlugu eqqartorpaluppaat immaqa taava kontramik iuneqartinniarsaralugu. Titarneq qaangerlugu ingerlaartoqarmat aatsaat dommeri siggarsimasinnaagaluarpoq. Nukarlersaat angajullersaallu isersimaqatigiipput Bernhard Sandgreen taavalu Peter Frederik Olsen Taki. Periarfissarsiorpoq aamma una maannakkut siuartik. Inissinnerup. Inissanik soorlu uani sinaani massakkut takusinnaavarput, pilersitsisarpoq. Taakku atorluarpaat. Nallunnguup takusinnaavarput uani. Nummer 4. Karl Jeremiassen isertitseqqippoq. Norsaq HC periarfissarsiorput, minutsit arfinillit amigaataapput. Abel Frederiksen. Pissiutigaluni isertitseriajuittoq misiliigaluarpoq. Aap. Ussernartorsiuissorsimavoq. Nallunnguaq målit nikingassutaasut arfineq-marlunnguartissinnaallugit periarfissarsiorput. Nummer 5, aamma isertinneqarsimavoq Nallunnguami. Karl Jeremiassen. Sakkortuallaamik sakattarneqarsimasoq nalilerneqarpoq. Nukarlersaat Bernhard Sandgreen. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsissappagu soorlu ilai nuannanniartut. Ilimanaq. Aat. Tassalumi. Taanna. Immaqa uani unamminermi isertitat maannamut nuannaarutigineqarnersaat. Taanna, taata bænkimi Hans Sandgreen. Aap. Taattorujussuuvoq. Ja, ja. Tassa uani. Oqaasertalilaarunarpaat ilaasa ataataanut. Taamaappassippoq. Naanngu ataatakasiat. Erneriit uani Nallunnguami unammeqataapput. Taanna erneriit taamatut marluk ilaanerat alutornarlunilu aappaatigullu eqqarsarnarluni. Taamaappoq. Peter Leibart uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Uku ataataasut eqqarsaatigalugit kinguaariit taarseraannerat pissusissamisoortumik ingerlasuuppat nunanut unammillerusuttakkatsinnik sanilliutissagaanni ukiut 30 angulerneranni inuusuttuniit unammillerneqarneq sakkortusisarami. Simon Thorleifsen isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Norsaq HC arfineq-marloraarpoq. Nagdlunguaq 14-eraartoq. Minik Rasmussen maannakkut isertinneqarpoq. Nummer 7, Simon Thorleifsen. 7-14. 14-7. Nagdlunguaq periarfissarsioqqipput. Johan Wetterlein inissillualaavillugu. Brian Larsen inersillugu qulaatigut. Uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput. Nagdlunguaq 15-eraartillugu tallimassaannik isertitsivoq. Nummer 14, Jørgen Wetterlein. Taava aqagu inissinniunnerit kingulliit tassa pisussaapput. Nalunaaqutaq aqqanermut bronzennanniuttut arnat unammissapput Nagdlunguaq aamma Aqissiaq. Aqissiaq. Taavalu tassani unamminermi sivitsuisoqarsimassanngippat ataatsip qeqqa angutit bronzennanniutissapput uku unammisut Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Taavalu nalunaaqutaq marlunut arnat GSS aamma Nuuk finalemi unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq sisamanut angutit Nuuk aamma GSS finalemi unammissallutik. Tassa ullumikkut KNR 2-kkut aallakaatitsinerit pipput. Imeeq, imeeq. Kammakku, illalerput ajukittarujuuvoq. Massakkut Nuunu Larsen illalaassaaq. Kaalo iserluni. Taamatut illaannaratsi, piornaa isernerat. Qosso aamma taamaainnavissoq. Qainuusuit, ai, utoqqartagut aniapput tamaat suli. Aamma. Ularsuali sinnia. Nagdlunguaq. Anersaartartinniarneruinnarlugit. Taki. Taki. Malunnarpoq aamma. Taki ilani piaarilaarpoq angajullersaata. 40 sinnerlugu ukiulik. Inuusuinnguassuk utoqqartaagut aniapput. Namminerlu isersimaannarluni. Taamaammat Nuunu Larsen. Aneqqorpalukkaluarpoq. Aniseqqorpalukkaluarpoq. Aamma. Ukiorpassuit taakkuullutik iligiittaramik. Qaatsini sunilluunniit imminnut anitsivigisinnaangunarami taakku. Minutsit ataaseq affarlu. Målinik pingasutaasut arfineq-pingasuupput. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Bernhard Sandgren. Carlo Jeremiassen. Jørgen Wetterlein. Arit. Bernhard Sandgren. Aamma taama nuannaarutigineqartigisumik. Straffemik isertitaatulli. Bernhard Sandgren isertitsivoq. Taki screenilluarneratigut ammarami taanna. Taataa takanna qungujulaannaleqqagunarpoq. Tassa taataa målmandi apparivaa Hans Sandgren. Aamma Bernhard ilanngunnginneranili kiinneqataatalersimassaaq aamma Hans. Suu. Ila. Minik Rasmussen. Aamma isertitsivoq. Sekundit 30-innanngortut. 16-7, 17-7. Aamma ingerlaannaq. Norsaq HC. Nummer 10. Karl Brandt isertitsivoq Norsaq HC-minngaanniit aajuna. Taanna målmandip assersimasariaqarunaraluarpaa. 17-8. Kisianni aamma eqqaallatsiarlattaariikkatsitut. Takkaak Bernhard Sandgren. Tassalu muminnermi Nagdlunguaq 18-eraaqqavoq, Norsaq HC arfineq-pingasoraartoq. Inissilluaraavippaa siulliit marluk isermata imminut tatiginera qaffangaatsiarunarami. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.